Ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ing maulang piesta ning kaligtasan tamu milalapit na. Uli nita, pagumpisan tala ring aldo pamagsadya at pamagbayu ban pagmasusyan la ring sakramento ning Paskua ning pamailasa, kamatayan at pangasubli nang mebie Kristo. Kambe ning tula, abe-abe tamung king dalan ning kaligtasan karing misteryo ning lugud nang Kristo a magkalam bie. Ngening manabilin tamu king lingap ning maulang Indu ning Dios, i Mariang kabanal-banalan, at karing sablang anghel ampon banal, ipanigapu tamu ing pakalulu ning Dios, ban miyabe-abe tamung miras king tula ning Paskua ning pangasubling mebie. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan keka, ing bugtung mung Anak, tinggap na ing kamatayan king krus, para king kaligtasan ning meto ketawan. Ikaming kikilala king misteryo ning krus keti king yatu, tanggapan mi ne man sana ing kalam ning kaligtasan king banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. San Miguel. Banal a Anghel ning Dios. San Juan ing Talapaminyag. San Jose. San Pedro at San Pablo. Santiago Mayor. San Juan. Santa Maria Magdalena. Santa Ines. Santa Ursula. San Agustin. San Patricio. San Nicolas ning Tolentino. San Juan Nepomuceno. San Fernando. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Beato Pedro Zuñiga. Ing sablang banal a lalaki ampon babai. Ginu, malunus ka. King sablang marok. King sablang kasalanan. King alang anggang kamatayan. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Alang-alang king kamatayan mu at pamanalakad ibat karing mete. Alang-alang king kalam ning Banal a Espiritu. Malunus ka kekaming makasalanan. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ipagkalub mu sana kekami, king iting pamagsane mi banua-banua, king panaun ning Kuaresma, pasulungan na ing pamanalastas mi karing misteryo ning Ginu ming Jesucristo, at apakiabutan mi ing bubunga ra king matampa ming pamakiutus karing kapara ming tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inubug ne ning Ginung Dios ing tau ibat king alikabuk, at pengisnawanan ne arung king pangisnawan ning bie, at mikabie ya ing tau. Kanita mibili yang metung a mulahan ing Ginung Dios karin king Eden, king aslagan, at dela ne karin ing taung inubug na. Pepatubuan na la ning Ginu king gabun ding miyayaliwang tanaman at makayamang lalawan at manyaman kakanan, kambe ning tanaman ning bie Ating tanaman ning beluan tungkul king mayap at marawak libutad ning mulahan. Ngeni ing ubingan ya ing pekatusung dili karing animal a lelangan na ning Ginung Dios. Nganang mengutang ning ubingan king babae, "Tutu pin ing binawal na kayung mangan ning Dios king isanu pa mang bungang tanaman king mulahan?" Pekibat ning babai king ubingan, "Malyari keng mangan karing bunga ra ding tanaman king mulahan, subali mu king bunga ning tanaman a atyu libutad ning mulahan. Sinabi na ning Dios king e mi ya kakanan ini tagkilanman, kabud daptan yu ita," ngana, "mate kayu." Dapot ngana ning ubingan king babae, "E tutu yan, e kayu mate. Balu ning Dios king kabud mangan kayu kanita, maging anti kayung Dios, at mibuklat kayu mata, at abalu yu ing mayap at marawak." Ikit ning babai king masanting yang lalawan ing tanaman, at manyaman yang kanan, a bunga a dapat nang pagnasan uling babie yang kabiasnan. Inya kinangwa ya karing bunga at pengan ne. Dininan ya naman ing asawa na at mengan ya. Kanita mu rin, mibuklat la panimanman at ikit da ing lubas la. Inya pitungi-tungi da la ring bulung higera ban takpan ning kasarili ra. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Ikanta tayu. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli na ning alang kupas a lugud mu. Uli na ning maragul mung pakalulu, wasan mu ing kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Balu ku la kakung kapanyalansangan at ding kakung kasalanan, parati lang atyu ding kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala, Depatan ku itang marawak king arapan mu. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Gawan meng malinis ing pusu ku. O Dios ko, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Ibalik mu kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot, nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang, dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e ne kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king migari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot, maragul ing kalam na ning Dios, at antimo rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan ning grasya ning metung a tau, Jesucristo. Makayaliwa ing kalam ning Dios ketang kasalanan na ning metung a tau. Kaybat nang merapat nitang metung mung kasalanan a ita, sinalisi ing kayatulan a magdalang kaparusan. Dapot, kaybat ning anti kaniting dakal a pamikasala, dinatang ne man ing kalam a e tamu pangaintuliran at iti magdalang kapatawaran. Wa, king kapamilatan ning metung mung tau, karin migmula ing pamagari ning kamatayan. Dapot lalu pa namang maragul ing binunga na ning depat ning katau, Jesucristo. Ding sablang tatanggap king maglapo nang grasya ning Dios, At detang kikilalanan nang matulid, mie la't makipagari king kapamilatan nang Kristo. King matulid a pangasabi, nung ing metung a kasalanan migdalang kaparusan karing tau, makanyan na namang migdalang kapatawaran at bie karing sablang tau ing depat ning katau. At nung makananu lang meging makasalanan ding sabla, uli na mu ning kapanyalansangan na ning metung a tau, makanyan la namang mipatawaran ding sabla, uli ning kapamintuan na naman ning metung a tau. Ing amanu ning Ginu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dela ne ning Espiritu i Jesus king disyerto, ba neng tuksuan ning Diablo. Inyang i Jesus mekapag-ayunu neng 40 aldo at 40 bengi, tiblan ne ning danup. Dinatang iya ing mapanuksu at ngana keya, "Nung ika pin ing Anak ning Dios, yutus mung maging tinape la ring batung deti." Dapot nganang mekibat Jesus, "Sasabian na ning kasulatan, e mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios." Kaybat tiki ne ning Diablo king banal a siudad, at telakad ne king taluktuk ning templo. "Nung ika pin ing Anak ning Dios," ngana, "magpabaldug ka, uling sasabian na ning kasulatan, ipanibala na ka at paingat karing keyang anghel, at alalayan da ka, ban e ka mitisud agyang king metung mung batu." Nganang Jesus, "Sasabian na naman ning kasulatan, e me panyubukan ing Ginung kekang Dios." Tutuki dela ne ning Diablo king metung a bunduk a tung matas. Pepakit na la keya ring sablang kayarian keti king yatu, kambe ning sablang pibandian da. "Ibie ku ngan keka ing sablang iyan," nganang sinabi keya, "nung ika siklaud ka king arapan ku at samban mu ku." Kanita i Jesus pekibat na, "Mabating ka, Satanas, uling kasulatan sasabian na, samban me ing Ginung kekang Dios, at ya mung bukud ing kekang suyuan." Likuan ne kanita ning Diablo, dinatang la ring anghel at sinilbian de. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Banal, keka mipuri, Sibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Pakigreet ye pu ing kasiping yung good morning, ne pu. Agyang pung e yu kukutang walu ke pung mikakapatad. Ketang panaun a ita, tsaraka la pu anak reng pengari ne. E na kalupa ngeni, tunggal, tidua. At potang dakal kayu king pamilya, e malyaring e ka mabiasang manintindi, ne pu. Lalu na potang king pamangan, dapat balu me ing katuki mu, ngara reng matua, ne pu. E ka masaklo mata. Biasa kang makontentu, ne pu. Itamu ngan kasi pu, atin tamung pangamakasarili, neng kai. Itang sarili mu mu neng kai ing isipan mu, ne. Anya ngara reng matua, aliwa mu ika ing anak na ning Apung Ginu. Nya e ka masaklo mata, e ka buaya, e ka dupang, ngara ne pu. Dirinan da na kang angga keni, siku buri mung gapa king pago, ngara. Atin na ka pin tatalnan king wanan mung gamat, sasakmal ka pa king kaili, at pati bulsa mu, dirinan mu pa, ne pu. E mu pa nagisan ing kekang pamangan king pinggan, kukuan na ka. Balu yu pu, ing kanung kasalanan maralas magumpisa potang dakal kakakit kesa potang ala, o kaya potang dimut mu ing king kekang arapan. Ing kasalanan magumpisa in the state of abundance, ne pu. Kening mumunang pamamasa king libru ning Genesis, dimdam taya ing kuwentu na ning manang kasalanan, ne pu. Inyang i Eva at i Adan mengan la king bunga na ning tanaman atyu king libutad na ning mulahan. Mepalyari iti inyang tiksuan no ning ubingan, sinabi na karela, "E tutu, e panwalan ning Dios," ngana. "E ko mate nung mangan ko king bunga na ning tanaman a yan. E na kayu buring maging kalupa na." Lawen yu pu ne, ing e gana-gana ngana ning mumunang pamamasa, kebit na na ngan ning Dios king mulahan. Meyaliwang tanaman, meyaliwang prutas, dakal a pamangan, atyu na ngan karin ing malyari rang kanan, meyaliwa, sawa-sawa, mamili-mili ka, ne pu. Dapot, deng ninunu tamu, i Eva at Adan, pignasan da pang mangan king bunga ning tanaman ning beluan, uling metuksu la. Balu dang makabawal, pignasan da pang mangan, ne pu. Karakal da na malyaring apangan, sawa-sawa, obat pating makabawal, pignasan da. Masaklo la mata. Atyu na ngan arapan da, e la pa mekontentu, e la pa masaya. Pepainlinlang la pa, pepadala la pa king pamanuksu na ning demonyo. Maralas pu makanyan ya kasing demonyo, tuksuan na ka, sitsitan na ka, sige pa, kuma ka pa, mangan ka pa. He will tempt you to want more, to get more, and to be more. Ne pu. E baling makabawal. E naman tutu, ngana ning demonyo. Maralas pung malilyari iti kekatamu naman. Neng kai masanting na ka bie, okay ne man ing obra mu, atin na kang tuknangan, pamilya at kakaluguran, dapot atyu pa mu rin ing tuksung to want more. Sige pa. To get more. Kuma ka pa. And to be more. Masaklo mata. Danupan ku, nang akarapat mu, ngatamu. Minuna ku keka, sorry na lang. Masalese na ku obra, lilipat ka pa. O, mas maragul ing sweldu karin. Makalukluk na ka king pwestu, magsamantala ka pa. Atin na kang pamilya, mantun ka pang kadua. Ing tendency ing to be greedy, ne pu. Maging masaklom ata. E naman pu kasalanan ing magnasang dakal, no? Alimbawa, ing dakal a belwan, e naman kasalanan, ne pu. Ing dakal kakakaluguran, ing matibe ka kasalpantayanan, ing makaba ka pasensya, pati ing disenteng bie, ing marangal a pamilya, agyang ing Apung Ginu buri na naman, imiyangat tamu bie, ne pu. Manawa at masaya, maging mabunga ing bie tamu. Nya gagawan yu ngan ing eganagana, ne pu, agyung agyu yu, ba kayung miyangat bie. Ing makalungkut mu, maralas, yapin ing matutuksu tamu ngan mag-shortcut kanu. To be better, to be higher, to be greater. Anya pin ing kaipating makabawal, ing e ustu, ing e matulid luluban tamu. E naman tutu yan ngana ning demonyu keka. Agagawa tamu. E baling ating mituran. E baling ating manasakit. O e baling ating magkasakit. Makanyan ya ing maging greedy, ing maging makasarili, ne pu. Uling ing focus na more. Balamu itang kagigisanan ka. Tatakut kang kagisanan, mitauli, malakuan, nya maging masaklom ata. Keni pung ebanghelyung daramdaman tamu pane yang primerung Domingo ning Kuaresma, ing pamanuksu ning demonyu king Ginung Jesus a Dios at taung tutu. Balu ning demonyu atyu ngan king Apung Ginu ing dakal a kanuanan, anak ne ning Dios, atin yang upaya, mayupaya king amanu at dapat, anya pin tinuksuan ne. Kaybat nang migayunu 40 aldo at bengi, uling maranup ing Ginu pa, buri nang pagsamantalan ita. O't e mu gawan tinape reng batung den, mangan ka pa, magpakabsi ka. E wari atin kang superpower, o ba't e ka lundag, mag-exhibition ka. E wari mayupaya ka, o't e mu kuanan ing pibandianan ning yatu. Dapot balu ne ning Ginu ining manuksu. Manlinlang ya mu, magsamantala ya, yang magnasang maging Dios. Nya mebigu ya king Ginu, e ne apatuki ing Ginu, e ne alinlang, ne pu, e ne agyu, nya betingan ne. Kaniti pung primerung Domingo ning Kuaresma, masanting isipan tamu ngeni. Kapilan tamu kegisan grasya kaybat king Apung Ginu? Kapilan ka mipagkaitan king lugud na, king pakalulu na? Kapilan ya e meging maganaka keka ing Ginu? Dakal kekayu pu, dakal kekatamu maniwala, magtiwala king Apung Ginu. Ing kayi pu daramdaman ku kekayu, yang bala ing king babo, yang bala ing Apung Ginu. Basta e me kakalingwan, mangadi ka, isadsad na ka. Anya pin imbes na matuksu ka maging masaklom ata, mas masanting siguru pu lawen tamu ing dakal a grasyang tinggap ta na kaya. Pasalamatan taya. At kaybat nung ating pamikatagun, sumaup kareng kagigisanan, kareng kapapaltan, kareng mitatauli. Ne pu. Ing Ginu, kaybat nang migayunung 40 aldo, agyang danupan ya at maina ya pakiramdam, ing kabud pagmaragul na at bibida na, ing Ibpa, ing Ibpa, e mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune karing amanung manibatan king Dios. E me panyubukan ing Dios, ngana king demonyo, ne pu. Ya mung kabudsuyuan. Nya pu potang matutuksu tamu at siguradung datang iti, lalu na king panaun ning Kuaresma. Kasi magnasa tamu ngan magbalik lub e. Magnasa tamu ngan maging mayap. Mas masiri ya ing demonyo kanyan. Buri na maging masaklo tamu ata. Ing agawa tamu, let us pray with gratitude, ne pu. Pasalamat karing anggang grasyang babie na ning Ginu. At manyawad pakalulu. Ask for healing karing penandit a meging masaklo tamu mata. Meging pignasan tamu ing to want more, to get more, masaklo mata. At we beg for more strength, ne pu. Magmakalunus tamu, ban kanita maging matatag tamu, supilan ya, palakwan ya, panabi ya ing dewakan, ing demonyo. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu, kayabe ring sablang Kristianong magmalasakit, mitimawa king karelang sarili para king Dios, at para king metung at metung ngening Kuaresma. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesyang pakamalan tamu, ban sumulung tamung miyabe-yabe king dalan ning kasuyuan at lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magalinlangan potang matutuksu la, karing ayayaus na pansin ning karahasan, karing makatanikala king dewakan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mamabubusu king karelang upaya, ding misasakwil king Dios, ding e tatangging sumuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing danupan, ding mipasakitan, ding biktima ning karahasan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magduda, ding ala nang pag-asa, ding e tapat, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad a salat king lugud, ding e makapamatawad, ding mangasya sa pusu king sama, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, menalangin ke keka para karing binang dakal a tau, dapot iyabe mi mu naman ing kekaming sarili, uling maina kami mu at magkamali. Tagkilan mu kami king lugud mu, at bayuan mu ke ngan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, saupan mu kaming matampang makapagsadya king pamidaun kareting ain mi. King kapamilatan da, pagmasusyan mi kabud ing pigmulan na ning banal a sakramento mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekaban ding 40 aldo a pamangawat na king pamangan keti king yatu, tiru ne kekami nung makananu miyang gampanan ing banal a Kuaresma kambe ning pamagayunu. King pangalupig na king sablang tuksu ning diablo, tiru na naman kekami nung makananu ming labanan ing kayungyungan mi king marok. Kanita king pamagmasusi mi kambe ring pusung malinis karing misteryo ning pangakabus, akua ming miras king alang kapupusan a kaligtasan. Uli nita kambe ding sablang anghel at banal, daralit mi ing pararangal keka, alang tuknang a mingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Yang pang tayu pung waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pamamangan mi king tinape a ibat banua, masese sana ing kasalpantayanan mi, tumibe ing kapanaligan mi, at mipasiknangan ing lugud mi. Ugalian mi sanang mangabiayan kang Kristo, ing tune at mabie tinape, at manatiling kaming mibie-bie king balang amanung manibat king asbuk mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu para king announcement. Kapabaluan pu. Ing sakramento ning pamakikasundu o kumpisal, maganap pu balang Miyerkules ning Kuaresma, keni king kekatamung pisamban, itang alas 3 ning gatpanapun. Keng February 27, 2026, maganap pu ing Dalan ning Krus king Villa Santiago, itang alas 3 ning gatpanapun. Taluki pu ing banal a misa, itang alas 5 ning gatpanapun, king karelang bisitas. Paganaka mu naman pu ing balang Biyernes ning Kuaresma, aldo ne ning pamangiling. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu para king bendisyun. O Ginu, labis-labis a kalam ing ipanigapu ming itugtug mu king banal a balayan mu, ban ing kapanayan dagul king kaligtasan, ing kayapan mipatatagan king kapagsubukan, at ing alang anggang kaligtasan mipihu naman. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu.